bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta den nos programa di deporte manera semper bo sa acostuma cune di djaluna pa djabierne caminda nos ta trece bo informacionnan deportivo cu bo por confia tanto local como internacional. E e nos por cuminsa na bisa bo. Kurason ta hasi doló. Kurason ta hasi doló. Despues di tabata riba un ranká te final, pa mi yega den final, anto haña sla asina. Saludo pa Robby de Jong tambe, Micho Boekhout hombo. Nos ta nos tur ta ku doló we, nos tur ta ku doló awe, pasobra ta lokual ku nos a deseá. Un saludo tambe pa Feliciano Piloto, nos a mir'el den hanchi na Urate. Un saludo tambe pa Erika Mercera, incansabel, nan ta trahando pa e emisora aki, e vooral e parti di deporte aki ta on tur dia. Hunto cu mi den studio nos tin Boris, el a sali un rato, Boris t'ey. Anto nos a bin, nos tin un hende mas a bin, m'a yam'é, m'a invit'el e bini. P'e bin huntu ku mi den studio ta un di esunnan sigur ku mi tin ku respetá. Mi tin ku respetá, mi ta papiando di Rey, pone kara di Rey pa nan mira pa mi. Sí, Rey, mi tin ku respetá Rey, sigur e parti di beisbòl hopi bon na altura di diferente informashon, di diferente kontesimientonan rondó di beisbòl di liga grandi. El a bin ta hasi un bon trabou durante di e postseason, tresiendo tur informashon di ekiponan. Anto, rato rato e ta mama mi gai pasobra e ta sa ku mi ta Yankee. Anto el a puntra mi kon mi ta mira e kos. Amo pabia tambe pa ayera ta ta den studio huntu ku nos. Ora mi ta papia di kuenti nos a kita un, el a keda sagudí kabes aki den. Nos ta papiando di Ibi Antonius. Ah, Antonius. Presidente di SV Estrella, wey mas kontentu ku nunka Ibi Antonius ki ta Pa bai nan tremendo barbecue ku nan tin djadumingu ki, pasobra e ta bai ku Dodger kampion. Dodger, e ta Dodger ta tala. Fe ora mi ta papia di Yankees, el a keda asina aki den studio aki. Asina ki el a keda den studio. Dice asi, nos ta kita un mas kaba pa nos bai Dodger, pa bai wak kiko tin. El a keda asina aki, kos ta kaba awe, kos ta kaba awe. I e kos a kaba bèrdat ayer anochi. Te na e tenshonnan ta te na e ultimo inning. Yankees dilanti seis pa sinku den bom di ocho den kabes di ocho Dodger ta bai ariba shete pa seis. E speransa keda ku nos lo a laga Dodger den tereno pero esei no a bai asina ey. Nos tin Feliciano bo ta na bida? Feliciano Teo. Feliciano bo ta na bida konta ku Cristiano Ronaldo. Bo ta tin gana pa mi wi? Ya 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 Feliciano mi ta mira bo kana riba Malecon mas ke pasa Malecon? Mi tin problema ku pia un bes aki. Un bes ku bo ta kuminsa kana bek? Kosta drecha. Awel bon Feliciano tin problema ku pia bo tin bai tuma masashi serka Shanti. Si Shanti si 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 si. Si nos tin Rey hunto ku nos den nos ta bai kombersá un tiki riba ayera World Serie. Rey mi tin ku bisa bo pabien? No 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 tin mester bisa mi pabien. Na prome lugar bon dia tur radio escuchas Boris bo mes sa pero locual cu ta pasa Renny mi tin mi ta bisa cu bo un rato we Nos a cuminsa Champions League, sistema nobo, nos ta siguiende, nos ta cab'e. Nos a bay Copa Europeo, nos a cumins'e, nos a cab'e. Ke men di nos programanan ta sigui segun cos ta draai. Nos a cuminsa, manera bo ta bisa, e futbol di Boneiru con un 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 con un Copa ABC un con un cumienso den final con Sí, un rancate. Un rancate den final. Me gosta pide. Un rancate den final. Ok. E World Series tambe nos a dale un rancate cu ayer ta e final, ma awe nos por papia di dje. Locual cu mi kier a bisa ta cu Wak, ami, manera mi a bisa hopi bia, mi ta Dodgers, mi ta Yankee, mi ta amante, fanatico di baseball. Anto mi gusta e kos ei pasobra ku bo ku bo puntra mi no ku bo puntra wara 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 ku bo bisa mi un team mi gusta e team na e momento ku nos hendenan ta draai den dje ami ta ku nos hendenan tot en met of no? Juist but e sentimiento ei ami ta pasobra ami ta un fanatiko Berdad di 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 laga nos bisa de e locual cu mi gusta. Anto locual cu bo a bisa pa cu un brasilero te den final ke men di un ta interesa bo cu ta den Ajax o ta den Braz como se bisa Real Madrid o ta den ken cu nan ta Corinthians noem maar op den den Cosmos no Cosmos no den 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 Orlando den Miami Inter Miami ma pero bo ta cu e Brasil Ke men di, Bon ta pa Inter Miami anto, bon ta Messi. No, Argentina ta no, pero Anke Messi ta bon. Si, si, no, Messi ta bon. Nos ta, nos ta ku, wa, mi ta, mi ta gusta wak e weganan ora ku Messi a bai Merka, el a bai Inter Miami. Bo sa ke ta un bon futbolista ku tur esun anto bo ta mira unda Inter Miami tabata ta riba tabla di posishon i loke ku su presensia ta Kila hasi ekipo, tur eseinan. Bo ta, bo ta sigui ekipo ke me bo tin un sintimentu. Mi tin un sintimentu pa Inter Miami. No esei so, pasobra nos a switch over for di beisbòl un ratu bek futbòl. Si, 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 no ta problema. Nos di deporte nos a papia. Bo ta sa ku Neymar mester a hunga poko dia e no hunga na Arabia Saudita, pasobra e tabata ta na Miami, Florida. Miami, si. Na South Florida. Ora ku bo papia South Florida. ta na Si, si, Miami. si, si, Miami. E ta pega South Florida ta, ya, eigenlijk bo ta haña nan ta ke e lugar yama Miami, ma den Miami atrobe bo tin e e e e barionan. Si. Ma como tin country country club, tin El kiko, a tin bai tin tin hopi. El a Anto kumpra un tereno Den. Of ta un eilandje, un tereno, kaminda ku e ta bai traha su Palacio. su palacio ayanan. Anto e spekulashonnan tur a kuminsá drei kiko, paso otro aña su kontrakt a kaba ku Na. Al Hilal. Si. Anto nan a kuminsá spekulá kaba kiko ta su next step Pa goso. Na papia hopi riba e trio di Messi, Messi, Neymar y Luis Suarez. Si, ah si, Luis Suarez. Si. Den Inter Miami. Miami. Si. E, e Barcelona di Un par di aña pasá. Di um, di USA. Barcelona di USA. Awor, tin un kos masha interesante mes. Ta ku Neymar tin ku bai wak kiko ta kiko ta bai hasi. Dikon? Dikon bo ta kere? No, mi no mi to mi no ta na altura. Ok, bo. Si. Al otro aña na Merka bo tin e kampionato mundial di klup. Di klup, si. Esei si. Al Hilal ta den e e e World Club Cup ei. Sí. E Campeonato Mundial di Club. Di club. Miami tambe ta den. Ta den. Anto ke posibilidad? Su contract ta caba Awor na e ta juni bai. otro aña. Anto juli, e temporada juni, juli tin e campeonato di club. Kiko wo? Aha, Si bo unda ta ke bai? tin un club asina, enton despues e aña siguiente bo tin mundial ku ta tuma lugar na Merka. Ke Lo ta men hopi di bon. wak, bo esei hende nan ta nan ta wak ku ki stap Neymar ta tuma. Neymar ta bai tuma. Ku bo ta bai hunga na Inter Miami, kual e posibilidat ta hopi grandi pasobra bo bai hunga den e próksimo, bo bai hunga den e World Cup di club pa Inter Miami. Despues bo ta den Inter Miami, bo ta hungando na Merca, e promocion mirando cu e siguiente aña Ta un World Cup. tin World Cup cu ta tuma lugar na Merca. Termen di e speculacionnan ta grandi cu. Ma, ma, ma atrobe Renny, a bo ta bisa ki, ki e speculacion t'ey, anto yora ami ta bisa mi ta kere Neymar ta bay caminda tin mata anto sen. Ami, ami, Mi mi ta tin un kere, mi ta feeling, mi tin kere un e feeling hecho ke asina. el a bai Arabia Saudita, La gana el a suficiente el a sen. gana e suficiente sen, anto awor aki ke ta cumpra un un tereno, no cumpra un cas manera Messi a haci, Sí, un cumpra un tereno. tereno pe traha su Palacio. palacio. Bo a comprende? Anto mirando cu World Cup di club ta tuma lugar na Na Merca, Merca. Al Hilal Ta den, pero su contract ta caba cu Al Hilal na mei juni. Aha. Aha, anto e Anto ora Inter kie te hasi? Miami Kere. tambe ta den e World Cup di club. Anto ki bo ta kere ku e ta bai skohe pa bai Europa? No, mi ta Bo ta kere. kere bai skohe e ta No, e no, ta bai skohe no, un no, club no, kaminda no, ku e no. tambe ta hunga Anto, anto, e World Cup. si, Sea e tin si, ku si. e tin ku Anto, firma un aña mas a lo menos ku Al Hilal. Aha. Of e ta scoge un club Ku na na bisa por ta Merca. na Inter Miami, Sí. por ta otro un club Otro un na club na na Merca. Merca Sí. ku ta den e World Cup. Sí, korekto, korekto, korekto. Of lo tin ku scoge Ma Bar pero Barcelona ta den World Cup. No. Antes bai Real Madrid. No, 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 Real Madrid. Ma pero un kos si ami ta kere, bo sa, bo sa ki ta pasa e baimenti Miami ei, ei nana no, Tur e e e e grandinan, e multimilionarionan, artistanan, te nan nan tin nan palacio. Ku bo kore den e bahia di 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 Miami, bo ta bo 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 por skohe un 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 trip asina ei, pasobra ami a skohe pasobra mi kier a wak, bo ta pasa nan ta busta bo kasnan, palacionan di. Tur of di tur e bekendheid na ei. Vooral e deportistanan. De deportistanan. Bo ta haña di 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 ki yama di esun Gloria Estefan. Nan tur ei bo ta haña op un rijtje asina ki e boksdornan. Tur tur bo ta haña masha grandi. Me awor si Neymar a skohe pa South Miami, na South Miami tambe tin lugar masha masha bunita mes kanti awa. Bo sa kon? Masha masha bunita. So. M'a biba, awor ke mi bisa dia mi kasá ta malu 2015, m'a biba shen piku dia na Merka. Ke men di, anto pa kolmo mi ta keda na South Miami. Anto mi ta kore den nan, ey, masha bunita me, masha bunita. Ya nos bin bek riba beisbòl pa nos. Si, si, nos bin bek riba beisbòl. Oke, nos a kuminsá ku beisbòl, nos a papia tur lokual den ekiponan, nos a pronostiká ken lo bai World Series i nos pronostikashon a sali ku A sali manera manera nos a pronostica paso e dos ekiponan e ta drai zeta. Bin bek m'a bisa locual cu mi ke bisa e oyentenan a corda mi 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 pronosticanan corda mi cifrasnan cu mi ta bisa un ta mi a traha e cifrasnan e cifranan a buta tur hende por subi Google bo ta haya nan of bay riba e website di Major League Baseball bo ta haya Tur informashon en detayes. Anto bo ta haña ku manera mi a bisa promé ku ne World Series òf ora ku ne wega ta tres pa nada pa Dodgers tin pará Renny 24 biaha a pasa ta tin 24 biaha den e total di 119 World Series nan ku a wòrdu hunga ku e team ku gana E prome tres weganan, 21 biaha el a sali kampion. Te meni den historia. Tres biaha e ekipo ka kai tres pa nada patras, a bin bek gana kuater stret. Esei Boston mes a hasié un biaha ku Yankees. Sa ku bo a kòrda e tempu ei? Yankees a gana tres, Boston bin gana kuater. Boston bin sweep e tur tres. E gai Simon Yankees tambe a hacié un biaha. Anto, bo sa, m'a kere biaha aki e koe te pasa ora la gana e promé. Ke men di, m'a bisa 87.5% LA ta gana e, segun e sifranan, ta gana e World Series. 12.5% es Yankees por gané. I a resultá ku e sifrasnan ei ta konta. I ami ta kere blindelings den nan, den e sifrasnan ku nan ta buta ei. Dus esei ta nifiká el a bole pasa ora aki, nos te wak otro aña ku Dios ke kon e ta bai. Pero, pero, pero laat mi puntra bo un pregunta. Ayera Yankees dilanti den e e e e e wega ayera, kiko abo ta kere tabata ta e e eror di Yankees ku nan no por a mantene ventahe? Ke men di kiko tabata e eror? Of kiko a pasa nan E prome ku nan por a eror. mantene e ventahe? E wega prome nan a gana dies pa kuater, nan a tin un ventaha komodo. Ayera bo ta yegando den e ultimo tres iningnan pa falta, bo ta dilanti, anto bo ta kai atras net den e di ocho inning. Wak, wak ki ta pasa aki. Bo ta haña tabata tin den e momento ku. Boston a score sinku kareda den un inning. Warda un ratu. Nos liñanan ta abrí por ta nos oyentenan tambe lo ke yama duna nan parti. Boston tabata, Boston, Yankees, no, LA a hinka sinku kareda den un inning. Den un inning, si. Empatá e wega. Esei ta den inning sinku. Inning sinku nada, Yankees dilanti. Anto einan mi ke mester. Einan, einan, einan a sosodé dos eror ku a kosta nan e wega ei. E e eror promé kaminda ku nan ta bati un bala pa short, deep short, anto e short ta purba saka e out, e force out na tersera. Pero einan no, bo sa ki ta pasa Renny? Na momento ku e koredó el a e ta e ta e ta pasa den ke men di e ta e ta kita e e e e tersera base su bista for e bala un moment. E fractie di moment ei ta buta ku bo por hasi eror. Bo ta komprende? Den e pasá di e e e guy ku a slide ei, bo ta haña ku ne por strob'é. Anto esei a pasa tambe ku la ku la ku la la frommel ku e bala. Anto e bala kai ku einanan bo a haña bo por haña un out. Bo komprende? Bo bai un out òf ta di dos out, mi ta kòrda. Despues e bala ku Juta laga kai den center field, e koi Haa bo fly dia saka tres out yo ma pero e kos no a pasa einan tabata e problema anto pasobra e pitcher Boone a domina el a domina ta pesey den e programa aki tambe mi a bisa bon picheo ta gana bon bateo y bo mira bon ay E wega number kuater, na dado momento Boston su picheo flakia, Yankees a gan'é. Ayera den kuminsamentu Yankees su su mi mi ta bisa Boston sorry Boston den mi boka e picheo di Yankees ta tremendo e veld ta basha awa na dado momento pero ultimo ora Picheo di Dodger bira fuerte. Ey, bo sa, Randy, mi ta sinta. Tin momento tambe cu e umpire di primera a canta un bok. Si, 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 el a canta un bok tambe cu a. E ora cu e wega a abri bira shete seis. Si, si, ora e wega a abri, el a canta un bok. Ya, ma pero e ta bok, nos no por yuda, e ta bok. Anto, ki ta pasa eynanan? Bo ta haña ku e picheo di Dodger no a bira fuerte. Mi sa ku bo mira kon efèkt e balanan ku ne gai ta ponche gai, kon e bala ta bai abou. Ey, masha bunita mes. Bo sa kon kontentu mi ta ta ku e picheo. Kiko nos oyentenan tin por bisa? Oyente, bo ta den aire. Felis atardi. Ey, ta Giovanni Salvariani, bai laga mi na kaya, mi kuma pèchi New York, planei New York. Tu konta boso laga mi na kaya swa. Hombo. Anto tene ki, mi tin un pregunta pa rei. Rei, tene ki, pa papia hoy dia ku hende picha no. Mi ta hasi un pregunta. Ku bo picha no, tin 50%. So amigo Robert kombersó hopi ki dia ei. Anto bo bateo no, ta anke 85% bo ta gana mayoria wega. Ami, un wega postseason a mira, tabata Dodger kontra Mets. P'e ora ku mi mira averahe di e timnan e gainan i Dodgers, mi di, Yo, yo tur tim. Dodgers bira kampion ku e averahe tur e gainan ta tin. Tur gai bateria dos sinkuenta. Fe ora bo hungadó di beisbòl, sòftbòl ku kone ku bo bateria dos sinkuenta no ta hungadó ta. On ta bèrdat? E tin un punto, e tin un punto. Si, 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 si. Awèl bon, ya pa bo sa, ta hungadó ta kohe mi tambe a tarea. Bo sa kiko a dunshi di ami? Nunka mi a broma mi mes. Ma laga mi splika un ko. Tur kaminda ku mi oso boli e señor no, nan ta puntra mi ora mi kaba ku ta profesional mi ta. Bo sa kiko ta mi kontesta? No, ora mi kaba mi hunga sinta mi sinta bai palo bebe rom, so te koi ta tin. Si, si. No, abo tin rason. Si. Abo Ta tin bon rason. anto e softball mi a ta kon palo. Ya. Anto tur posishon. Tu posishon. Kon, kon, kon Major League Baseball pa otro aña? Major League Baseball ke ku bai Baltimore. Anto mi ta cambia ku Yugo so o Boenriano bin Baltimore, mi ta Baltimore. Ta 40 y pico aña pasa mi a Baltimore, ta kon e por cambia? A bo, a bo. Baltimore ta bin fuerte si. No. Baltimore ta keda fuerte. Si. Ai nan Baltimore a kai tra riba e pitchernan, pasobra e pitchernan ta yin 50%. Ami bisa Robbie yo no, yin wild card mi ta keba Baltimore aña. So mi sa ku nan ta wanta carga. Ok. Pasa un bon tardi. Pasa un bon tardi. Michel tin rason, pero wak. Net net mi ta bay bisa bo over di e parti di averahe di bateo. Si. Ki ta nifica si cada hungador cu tin un averahe durante aña di riba dos tanto cu ta nifica cu cu nan ta batiendo tur e pichanan. Si, pero atrobe bay yega seca esun Dodgernan ta esun miyon. Bo tin un averahe de picha tambe. Nos scucha e. Bo como ne? Y yamada bo ta den aire. Feliz atardi. Bon tardi, bon tardi Randy, kon sta bon ibanan? Si. Bon. Bon bon, ami no ta Yankee si pero e wega djayera bo sa bisa tin dos eror asin en berdad pero e eror cardinal mes ta eror di e pitcher e pitcher mester bai kore bai tuma e bala na primera base con ela keda para gewoon wak e hungada esei ta e eror a pisa henter e Yankee no a gana ayer. Esei ta un hungada cardinal. Si, tambe. Esei tambe ta un eror mental. Esei dje bin dos si. Ya. Si. Ok. Cardinal. Wak. Bon. Rey, kon ta? Kon ta bon? Nan ta un flamingo. Flamingo bon. Ke ta bai den forma? Nos tin pa riba do oki djafo ta sperando. Eh eh. Oke, Colombia no ta bai atende ku. Pacheco awo bo ta ei. No, Mariani, ku Pacheco bisa, e tin rason. Esei tambe tabata un eror ku a buta, ma pero n'e momento e kareda base yena. Bo ta komprende? Pero e e eror na tersera, einan nan kareda drenta. Bo ta komprende ki mi ke mende? Esei tabata un eror grandi. Anto esun ku e center fielder laga kai. Anto esun ku a wordo hasi de primera, e pitcher mester a kore bai, esei ta nifiká ku E pitcher mental el a hasi fout. Esei ta un fout mental. Meneer Giovanni trese un kos dilanti wor ei, ku ora el a mira Dodgers su batedornan, ku un wega el a wak ta Dodgers kontra Mets. Dodgers a pasa den postseason el a pasa un tiki struggle si ku Kontra New York Mets. Kontra New York Mets plus esun ku el a hunga kuné promé tambe empatá serie. San Diego Padres. San Diego, si. San Diego Nan a Padres. pasa un tiki stijf. Anto bo ta mira tòg un Yankees den postseason a pasa direct bai pa drumi warda. Awor mi ta bisa bo nko ku por ta hopi hende ta tene kuenta kuné. Atrobe bo tin ku wak e nivel di e dos liganan, Liga Amerikano, Liga Nashonal. Liga Nashonal ta yen dje batayon tabata tin ku kompará ku Liga Merikano, ku ora bo kompará nan ku otro. Anto e lokual ku nan ta bisa tambe kuente averahe di bateo ke koe atrobe bo ta bin bek, bo averahe di bateo ta drecha ora ku bo tin menos bon picheo. Anto durante di e kampionato bo ta haña bo ku picheonan menos ku ora bo yega e postseason. Anto ki ta pasa e ora bo ta haña den den manera bo bisa e Dodger a pasa den kos i el a train el a pasa den konan duru. Den den picheonan pisá, den vèlt masha pisá me, den e coachnan mester a pensa hopi bon. Ma Yankees pa ser fácil, un dos tres, un dos tres bai. Bo a komprendé kico ke? Laga Dodger bin, nos ta pasa fácil pa Dodger. Ah, bo a komprendé? Anto esei tabata un problema. Anto ayera mi ta haña, esei ta mi personal por ta mi robes, ku nan a tene e picho muchu largu tambe, te den di shete pa ocho inning. I tòg I tog Dodgers e manager e ba gosa e manager Bo ta hende i na mester a mis. saka e pitcher na na momento ku Yankees a ta riba seis sinku? Na mester a saka e pitcher di Yankees? Si, nan mester a sak'é, nan mester a So nan kambi'é. nan a fors'é un inning Nan mas. nan a fors'é, fors'é, Si. anto esei ta nifiká, wak, ora ku bo ta forsa un pitcher largu asina, Ami ta haña ta lógiko ku bo ku bo ku bo no tin konfiansa den esunnan ku ta bin. Sí, Anto bo kaba tambe. Ami ta haña ku dado momento Yankees Bo mester a komprendé? Sí, Yankees na momento ku nan yega na e di shete inning ei, bo ta dilanti seis sinku. Anto bo ta bai buska bo relevonan pa bin saka un out, bin saka un kiko pa bo kana bai pa bo mantené bo wega na seis sinku. Korekto. Pero bo a skohe pa bai un inning mas ku a kosta bo. Sí, anto esei ta mi problema. Ora bo a skohe pa bai un inning ta nifiká ku bo bo no tin konfiansa den esunnan ku tin bini. I bèrdat ora nan a bini nan a hañ'é. Nan a haña nan palunan, kada un a haña palu e e ku nan karera bira asina. Pero e kos di mas bunita tambe ku mi ta haña e closer di Dodgers. Ey e balanan, ey Randy, e kon ei ta Pacheco sa de kon ei. Kon ei ta kibra no e e mi ta kòrda te mi ta tira bo sa. Ey, mane dies ora ku ne wega a kaba, kuantu ora a kaba? Ban di algu pa diesdos, algu pa diesdos. Mesora mi telefon cuminsa bai sua, mi yu fe Hulanda, mi yunan, mi amigunan, nan bel mi nan bisa mi pabien. Mi bisa nan, no, no bisa mi pabien, ma un cos si nan sa cu mi gusta gana un team bon. Anto, m'a gana un team bon. No, pero bo ta Dodger, bo ta baseball. Mi ta baseball. Ma como bo ta aki, cu ta ken cu ta mi gusta gana un team bon. Bo laga mi si, bo laga mi pensa, no, Rey aki ta manera cos, segun mi. Rey ta rey ta manera bully ki homber. E team nan ku ta gana so e ta. Bully e team ku ta gana e ta. Pero ami wak un team bisa ta bon ta den tu come. Anto mi ke mi mi ami ke gane. Bo Nos tin yama yamada bo ta den aire. Ah bon ta ta e mes trobe. Rey, ayer ta un gado ku mi no a komprende masha bon, bo tin splika mi. Pasobra nan a bisa pa si manera ku e gai e pichi a bai primera base dos bia of a tira e bala dos bia. Anto nan a canta box. Pensa e a pensa mal a dok e pitch primera base duna siñal p'e pitch of un cosa tin e box cu nan canta no ta bo e coe mi no a comprende masha bon bo duna un explicacion di dje kiko era? Keme nan a canta e pitcher bok y nan mi tambe keda un nivel di profesional un bok den final Si si e ta mahoso. E ta mahoso e ta mahoso e su movecion ta bon. Su pia bafa e base of Sí, e su run. moveshon no tabata bon. El a hasi dos moveshon. Ku bo, ku bo, ku bo hasi moveshon pa bai primera, Bo bo tin bai bai primera. fake, ma el a hasié Sí. den kòrtiku. El a hasié, el a hasié E, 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 profeshonal. e, e, e umpire na primera base a mir'é. Sí, A sí. mir'é zuiver. Sí, zuiver, zuiver. Sí, rey. Pasobra nan bisa cu el a hacié dos bia, caba pa primero di tres bia, no mas e hacié tur un gala, e gai cosao nan a spliqué ayer nochi, mi no a comende coy. Sa, sa. No, otro cosa ta, otro cosa ta, mi no a comende coy bon. Sí, pero, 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 Pacheco ta un bia, bo, bo, wak, e umpire por ta e prome bia, e prome, e di dos bia, en ta tinie Bo sa e ta tini e zuiver zuiver, ma e di tres bia si e ta tini e zuiver zuiver. Awor e pitcher, E ta keda tira bista riba si, si, la keda tira, la bute pa e wak. Anto e pitcher Pacheco na dado momento ku la hasi un bia la bai, la hasi e dos bia la bai, e ke di la no por hasi un bia mas, einan e trikinan ei tambe bo tin nan, bo ta hasi un ko, nan nan kant'é, nan mir'é, bo ta bole hasié, eseinan ta. Parti di di hende no ma como ne dus ma pero ya nan a cante bok despues la drecha si. Ya. Bon Rey mi ta kere ya mi e ora nan a bay nos a papia un tiki nos tin un par di noticia deporte cu nos ta pasa riba dje. Ah Shona Boneiru ta cla pa bay Salvador. Salvador Salvador a Saint Vincent. Salvador nan ta bay. Si anto eynan nan ta hunga. Sí, nan ta. E toernooi ta tuma lugá, sí, Sí, nan ta bai Salvador, laga nos wak e, mi ta bisa bo mesora e dia, sí. Nan ta bai na Salvador, nan ta enfrentá Salvador dia dieskuater di novèmber. Nan ta topa Salvador, anto dia dieshete nan ta hunga kontra e ekipo di Sint Vincent. Kier men di awor aki Boneiru ta di tres pos, di riba e tabla den nan grupo, nan ta na di tres lugá. Ku ta nifiká ku manera ke ta awor aki, nan ta, nan tin kuater punto, nan ta esun ku ta sigui na Monserrat tin tres punto. Anto Boneiru ke resultado awor aki nan ta den nan ta keda den Liga B. E weganan ku ta bini aki, si Monserrat pèrdè su dos weganan ke tin ku hunga un kontra Sint Vincent, un kontra Salvador. Ta nifiká Eurico Boneiru ta keda den Liga B si Monserrat pèrdè su dos weganan. Di otro un banda bo tin Boneiru ta hunga kontra Salvador, e dia ke hunga kontra Salvador ei Sint Vincent ta hunga kontra Monserrat. Monserrat. Anto Boneiru tin ku kuminsá na amo gana Salvador pa ami nan por ho. Empatá. Empatá, ya, depende atrobe depende ke resultado Di di otro di banda. Sint Vincent Tin un Monserrat. chèns chikitu. Boneiru ganando su dos weganan e por caba e por caba na prome lugar riba e tabla esey ta nifica ke ta clasifica direct pa Copa Oro. Oro. Ta bon mende? Pero awor aki no mester focus pa keda den Liga B. Si, Esey ta importante. esey ta importante. Awor bo ta papia di keda den Liga B, awor kico me, laga mi bisa cu kico pasa. nan ta sali for di e liga ei. Si nan Pèrdè tur pèrdè, dos wega. si nan Of pèrdè pèrdè tur un dos gana un. wega, anto ku Montserrat gana un dje Gana weganan, un dje wega. of Montserrat empatá, averahe di gol ta bai disidí Ja, ja. Ke kua di nan ta keda den Liga C òf den Liga B. Kua ta bai Liga C i kua ta keda den Liga B. E kese esei ta nifiká Si. ku bo tin ku focus 100% Wak, El Salvador Ke men kon ku bai bita un wesu duru. Duru. Bo, bo, Ke men konta Sint Vincent, bo mester saka tres punto. Juist, einan bo Sí, tin ku einan wak bo e. tin ku wak. Einan. Sí. Anto si bo por logra saka tres Tres punto punto, einan, bo ta den Liga B. bo, ya, bo, ku, ku bo pèrdè ku Salvador men ainda bo ta mantené Liga Liga B. B, Sí. sí. Asina. Ok. Ke men, no, pero nan tuma konta Salvador promé. Sí. Esei ta e, e parti. Nos tin un yamada ta drenta nos ban wak kiko yamada ki ta bisa. Nos tin un kantidat di depo, notisia di deporte. Nos a compila manera tin wega di di volleyball cu tambe cu ta di Kosovo cu ta tuma lugar ranca sali awe. Nos ta si. Nos tin yamada yamada bo ta den aire cortico. Renny, Cortico cu Rey. Loke Pacheco bisa tabata basa riba cu e pitcher pa bo bay pick off tin reglanan nobo ca sali mesco e regla di time clock p'e batedor cu e pitcher mester release e bala picha bek den tanto seconde. E ta konta tambe pa bòt ku el a bai dos bia kaba primera base pa un pick-off. Anto ora e di tres bia nan ta deklará, dekretá, ku e ta bira un bòk. Ta p'esei el a haña e bòk pa el a bai segunda e ora. Esei ta e reglanan nobo ku nan ta apliká. Ok. Bon? Danki. Pabia na bo yu tambe ta titulá kampion na Bahamas. Sigur sigur. Awe nan ta hunga kontra Boneiru na Aruba. Sí. Eindelijk mi ta spera pa e no bai picha kontra Boneiru pa e kosnan kana mas nèt. Pasobra eri bo ta ku bo yu, bo no ta ku Boneiru. No, semper mi ta ku mi yu. Mi ta mes korei. Hopi bon, hopi bon, Kaminda hopi tin bon. hendenan di nos nos banda di Kòrsou, Aruba ku Boneiru ta hunga den Grandes Liga, ta ei mi ta ankra. Padre Mi sa kai tambe ku mes ku ku bo wak. ku Ku Jurickson, ku Sander, ke kosnan ei. Ora ya, ami nunka mi ta apresiá Yankees, pero m'a bai ku Dodger riera, ami ku mi mama nos a sali kampion. Danki. Pabien, pabien. Mama tin mañana ku ta pensa manera mi. Pabien, pabien. No, nan ta pensa manera mi tambe, mi tin brasileño mi ta. Bo ta brasileño. Si, awe, bèrdat, awe la bisa un kos, yo laga nan manda Soliano bin picha kontra Boneiru wea. Kòrsou kontra Boneiru den e torneo di Kingdom. Si, si, si. Seri? Si, si, si. Si, Boneiru pa promé bia. Nos ta dal Kòrsou. Ken ku bin ta haña? Si, si, si. Kua ku bin? Ku, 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 ku ne yu di Yu tambe bin. Nos ta kere. No, no, no. E por bin, nos ke pe picha bon, pero ma dale maske tur un ron gana, no nos ta gana un nada. Si, si, si. Manera fanátiko e Yankees bisa mi, Andruw Jones. E por dal un ron, pero Tu yamada, Yankees sin yamada ku bota de gana. aire. Bon tardi. Sí. Tardi. Rey Irene. Aki ta papia Luis Nicolaas di parti di Bofobo. Aha, yo. Nos ke di bisa ku awe e weganan di Casopa Norseca a kuminsá. Nos a kuminsá ku awe ke swin Casopa for di meinta mitar nuebe weganan a tuma lugá kaba i ta sigui pa awe tardi i Casopa ta terminá awe tardi i mañan ta kuminsá e toernooi di Norseca. Sea, nè mi tin mi dilanti aki. Ke men pa parti tardi aki boso tin e weganan ku ta kuminsá tres or di atardi. No? No, e weganan kuminsá mitar di nuebe. Sí, sí, esunnan e mitar di nuebe, pero esunnan djatardi ta programá pa tres or. Sí, e ta programá pa tres or pa kuminsá, pa sigui pa terminá ku den atardi e final entre di e sunan ku ta bai den e final di Casopa. E weganan ta tuma lugá na Rudy Boezem. Sí, nan ta tuma lugá na Rudy Boezem i e sun di mañan tambe ta mesun kos, Rudy Boezem. Ok. Bo tin algu mas pa trese dilanti? Lokual mi por bisa, nos ta invitá e pueblo di Boneiru kompleto pa bin wak e weganan. Awe meinta nos ta tin un públiko basta aseptabel ku skolnan ku a bishitá e weganan. Tabata hopi bunita pa weta kon e skolnan a mira e weganan internashonalnan aki. I pa mañan nos a bisa nos ta invitá tambe tur henter e pueblo di Boneiru. Bin disfruta di un par di wega di volleyball internacional cu nos tin TTO cu ta Trinidad, nos tin Guatemala, nos tin USA y Barbados. Nan tur ta aki na Boneiru compitiendo y. Bin mira kon e personanan internashonal ki ta partisipá i demostrá nan talento den e parti di beach volleyball aki na Boneiru. Ok. Nos ta keda pendiente di e resultadonan. Sí, e resultadonan lo mi lo tuma nan, anto lo mi lo manda nan pa Os Boneiru durante di atardi den esun di Casopa. Ok, bon. Danki, Joe. Éxito, Joe. Sí, Rey, nea mi ta bai papia over di dje, net el a yama tambe ta bon, ku tin e weganan di volleyball, beach volleyball ku a kuminsá na Rudy Boezem. Un kantidat di wega ku ta tin awe mainta, en bèrdat, awor atardi kinan tin e partinan kaminda ku tin un por lo menos segun un kuater wega mas ku tin ku hunga, kaminda nan tin ku saka e ganadornan pa e parti di awe, anto pa e parti di mañan tambe tin diferente wega kuminsando for di nuebor mitar di dies di mainta e weganan ta kuminsá. Kaminda bo tin diferente duo ta enfrentá otro aya na Rudy Boezem. Si bo no tin nada di hasi bo por lora durante henter dia i nana bo por mira e weganan di vòlibòl internashonal manera nos por bisa bo. Minuutnan ta drei riba nos oloshi aki. Asina ei rei e parti di e deportenan lokal ku nos tin. Tambe tin pendiente. Ta e weganan di Copa Lito tambe pa weekend aki binidero, pero esei nos ta bin riba dje mañan. E focus awor aki ta na Boneiru, e wega internacionalnan di volley, volleyball. Sa. Si. Esei tin. Esei tin. E swing baseball ku bai ku ta hunga e e. Bai wak e weganan of mañan mainta nos lora wak e weganan. Mi ta wak chek ku Bo recibi no? Bo ta ei no? Bo por ta ei mañana mainta? Awe no. Cuanto ora ta? E wega nan ta cuminsa mitar di dies di mainta. Mitar di dies di mainta. Si. Awe ta tardi tres or tin e weganan otro cu ta partinan. Laat mi bisa semifinal. Mañan e wega nan ta cuminsa mitar di dies di mainta. Bo por djes ora nan nos ta bai dal un buelta i nan bai live un ratu pa mira kon e ambiente ta ayabou nan. Ki ora Merca na ki ta hunga? Bo tin Nos mi tin tambe laga tin e e pone lista wak pero nos mi wak e tin e. nos wak kon e wega nan ki ora e wega nan mañan mainta bo tin Patmore ku Edwards di nan ta pone bar e afkorte ta bar. Ta ta Barcelona si. No, Contra Ramirez y Becerra di Boneiru. Nan ta hunga. Tin Boneiru ta hunga. Nos tin House Brugman di Kòrsou, House ku Brugman di Kòrsou y Morales Medina, Morales y Medina di Boneiru. E wega ta dies or di mainta. Ken e tres promé weganan sigur ku tin mañan mainta Ta Boneiru, di parti Boneiru tin participantenan enfrentando Trinidad and Tobago, e afkorting ei, Kòrsou, anto tambe e bar ta, kiko e bar ta bai? Barranquilla? Bar, no, mi sa kua. Barbados. Barbados, mi ta kere, Barbados nan loke men akinan. Asina ei. Ke menshona, bai gosa di e tremendo volleyball. Beach volleyball aya na Rudy Boezem. Mientras nos ora yega tambe Rey bo tin algo bisa kortico No no un come ki bisa mi ta felicita tur e Dodgers na manera nos a bisa y atrobe nos nos di Bosi Boneiru su pronostico a cay manera E cifrasnan a bisa, nta mi di, e cifrasnan a bisa. Pa como den kiko y ami ta believe con den nan. Anyhow, e ora ey oyente, laat mi bisa, pa di mi parti te mañan Dios ke. Rey, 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 dikon tin e polemica rond e balon di oro te ainda? Ah, balon di oro. Ma, mane, mane nos a discuti caba un rato caminda cu balon di oro. Ami a bisa bo Cu Vinicius ta bon a doy bala verdad bo ta brasilero pero nan ta mira tambe comportacion mane mi wak riba Facebook cu camino ta Pero pusha ora un mi tende ado kiko kiko hende kiko. nan mes cu ta organisa e e e balon Balon di di oro oro. aki nan mes ta confundi nan mes. Si bon ya un banda si. Nan mes ta bezig ta confundiendo nan mes nan dicen aki por ta e votacion Ku dor ku ta tin Carvajal ku Bellingham. Tambe den e top e top tres, top sinku nan ey anto e nena a vota mas tantu pa e kos ta stroba Vinicio di haña mas voto. Ya, ya, Ke men ya. di Ya, esey ya, ya, anto ya, ta ya. hende di e korant ku ta tras huntu ku UEFA ta nan mes ta trese esey dilanti. Nan no ta Sí. nan no ta bisando over di e di tres punto ku tin ta make ku disiplina. Sí, nan ta Anto e bis'é, kos nan si ta ta bis'é, nan ta bis'é natural. Nan nan ta papiando di Esey e nan no ta lag'é. Nan no ta lag'é un banda pa pa wak konta ku nan den Mi ta realidat. kere Bon, nan ok. no ta haña tantu Danki. resistensia asina tampoco no. Shona, nos a yega na e final te mañana ku Dios kere. Si bo ke bo pasa mañana nos ta sigui di deliberá. Mi ta Si bo wak tin mi cha. tin tempu. Bon, Mi ta nos ta wak mi sigui tin tempu. kombersá Bon, riba ok. e partinan di tur e kontesimiento rondó e Balon di Oro. Si, si. Nos a papia un tiki riba beach volleyball. Tambe. Di Santi Renewal Spa and Body Car situá na Kaya Amsterdam 29 ta abrí for di ocho or di mainta te ku ocho or di anochi pa duna bo e e masashi di kurpa kompleto di kabes te pia, spa i tambe fasial i manicure i pedicure. Tremendo seka yi Santi bo ta haña e masahenan ke bo por yam'é na shete ocho kuater dies kuarenta i kuater. Yam'é tra bo sita bai relahá bo mes aya na Santi Renewal Spa and Body Care situá na Kaya Amsterdam number 29. Punta Blanco Chicken Farm tin galiña crioyo e e hopi galiña crioyo nan tin ainda na Punta Blanco Chicken Farm tres galiña bo ta haña pa dies dollar so ma yama Win na number telefon shete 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 sinkuenta diesdos drenta auto sali kore bai Punta Blanco nobenta bai buska bo tres galiñanan di dies pa dies dollar so e horario ku Punta Blanco Chicken Farm ta abri ta di for di dies or di mainta pa diesdos or di merdia. Dos or di atardi pa mitar di kuater nan ta habrí pa bo bai buska bo tres galiñanan pa dies dòler so. Segun bo ta bai pariba bo ta tende kòkòkòkòkòkòkòkòdèk! Papai ta yora manera galiña, bo ta tende gai ta kanta kòkòyòkò! Kumpra gainan tambe pasobra bo tira nan den weya, nan tambe ta bira galiña galiña. Nos tin Omira, awe Omira, Omira manera semper. Tin e kumindanan delisioso merdia ku bo por bestel serka nan. Awe nan tin kabritu stobá, chicharon di galiña, ribs stobá, sopi di kabritu. Tur bo ta haña nan ku sea ku aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku halá, sea su so òf ku spinashi, berdura herebé òf salada bèrdè. Na Omira bo ta haña nan. Shon nan kome na Omira pasobra e siguiente dia djis wak bo kara den spil bo ta mira kon yòn bo a bira. Esei ta na. O mira! Anto corda cu ekipo di Estrella djadomingo awor tremendo barbecue pa fundraising na e parkeerplaats di Obersi Group, Obersi Electronic, eynan na e e for di diesdos or di merdia te cu tres or djatardi bo por haña tremendo barbecue di SV Estrella. Cumpra bo barbecue, coopera cu nan pasobra ta pa un bon causa. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, biap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ku e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i berdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setentiocho. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na shete sero un, 33 bintidos. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi kòf na beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karko, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, bintiocho nobentinuebe. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Bo por yama Esther Piet na shete nuebe sinku, sero dos, sero tres òf shete shete shete, 36, 36. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Bo banco amigu e ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e. Cu cien por ciento nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. FCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti Bonaire su desaroyo. FCB, FCB. Nos ta mas cu un banco. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Bonaire mi Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 31 di october. Awe si ta ultimo ultimo dia di luna dies, awe si nos ta yama october di binti binticuatro y yo awe nochi dje dos or. Nos tira cu vuurwerk, nos ta kisa tur dje dos or dje nochi nos ya awor ki den dezember nos tira vuurwerk. Cada dia cu nos yama Jehová, no Edo? Nos lo bay tin vuurwerk fin aña aki, so algo así ta cu ta e topic. Ah, sí, berdad. Sí, tambe ta tin problema cu cu container pega. Oyentenan, awe nos ami cu Emilaila tin como invitado awe Hans Els, cu ta un analista, e ta den diferente aspecto, y pero muy especial nos ta bay papia cu riba nos desaroyo economico, cu ta un di e Puntonan ku semper e tabata tin atenshon p'e, Banko di Desaroyo, kon nos ekonomia ta kanando, nos ta den reseso si òf no, esei signifiká ku nos ekonomia ta bayendo atras, dus den e sentido ku nos e ta kresiendo manera nos ta deseá si òf no, en fin, segun e programa ta desaroyá nos ta bai haña temanan pa papia kuné. Hans, Emelaila, bon tardi, bon bini. Bon bini, Emelaila, nochi, pueblo di Boneiru ku ta skucha nos. Un felis merdia. Ayera a sali den un relato di turismo ku luna di sèptèmber turismo a kai kasi 10% kompará ku aña pasá i a bisa ku e kantidat di turismo ku ta tin e luna di sèptèmber, dies mion, dies mil perdon, lo ta kasi igual ku tempu di covid. E banda di esei tin diferente riba Facebook ku ta papiando ku gobièrnu, perdon, ekonomia ta stanká, vooral den sektor di konstrukshon. Turista ta grita ku nan tin 2000 kamber di mas, kon sa kon yené. En fin, un kantidat di, laat mi yama nan síntomanan ekonómiko ku a pone nos trae e programa aki. Bo opinion? Bon. Den general pa kuminsá, despues nos ta bai den detaye. Bon, naturalmente bo sa ku ta un tema ku mi tin kasi tres dékada ta papia. Foi dia ku mi a bini aki, foi dia ku mi a kuminsá Pensioenfonds, foi dia ku. Nos a drenta den diferente actividadnan y hunto cu bo den dialogo nacional, abo di parti di, laga nos bisa, sindicato, labor, y ami den e parti economico, nos a bati cabes cu otro, nos a logra un un tema casi di un decada, laga nos bisa 2011, 13 bin ariba, e parti social. I mi ta kere ku diálogo nashonal mester sigui. E diálogo ku nos a kuminsá kuné na 2013, e mester sigui pasobra drentando den e tema ku bo ta introdusí ku ta e parti ekonómiko, bo mes ta komprondé ku ora bo tin, laga nos bisa, momentunan krítiko, esei nos ta e papia. Pero ora bo tin momentonan critico bo so no por hacié. Dus no ta existi cu un hende ta bin como salbacion anto diripiente no ta traha asina. Pasobra ta un consenso bo tin cu trahe, bo tin cu traha principalmente un fundeshi pa bo haña e consenso ey y den e consenso ey bo ta logra pasonan chikito y pasonan grandi. Promé ku bo sigui, abo ta den mundu komersial, televishon, media, ku tin di aber ku bo eksistensia ta dependé di e desaroyo ekonómiko. Bo ta sinti? Mi ta kere sigur pasobra un di e aspektonan ku ta kai na promé lugá na momentu ku un pais ta den den un krisis ekonómiko ta e marketing, dus e komunikashon. Bo ta stòp di investera esei pasobra bo no tin e fondo pa hasi esei. Bo ta laga e fondo ke ta disponibel pa bo traha durante e kostonan vast ku bo tin. Pero den telekomunikashon mi ta kere e e efèkt ta kana hopi mas lat ku e otro industrianan. Por ehèmpel, den covid tur e e kompanianan tabata tin un krisis pasobra nan no por a bai traha. Pero na teoria nos si. Tur hende bai sinta tras di televishon ta nan ta ke wòrdu entretené. Entonces eri a kuminsá invertí na televishon pa por wak i tambe pa komuniká tokante di e kos. E aña ei juist ta e añanan ku tur e televishon i medionan haña un boost. Entonces e ta e ta kai diferente den kada mi ta kere kada sektor e ta bai kai diferente. E ta impaktá diferente. E e e e punto pasobra ban ku e parti di covid temporada di covid nochi ta No, nos a papia cu otro kante di e programa y nos a bin cu e idea justamente di e plataforma cu nos tin hoy dia. Cu conecte na television, conecte na radio, tecnologia a drenta. Dus ta un cos cu nos aki na mesa ta comprende. E punto ta si, y mi ta di acuerdo cu Amalaira, cu mercadeo Tin hopi aspecto cu no ta un, y rey cu mercadeo ta un teoria amplio, dus e no ta un exacte vak, no ta wiskunde ni natuurkunde, ta ta un cos cu e mercado mes ta defini pa bo, anto tin bia ta abo tin cu spelen in y adelanta riba e mercado. So, si bo no ta haci investigacion, anto esey ta e punto di Emma-Laila, si bo no ta haci investigacion bo no por reacciona. Nos, al contrario, ta un cos cu bo sa anochi, mi tin hopi aña ta bisa, foi 2013, shownan ban traha un departamento economico y ami a bisa debí di social dialogo ban haci economico y labor of labor y economia. Dicon? Pasobra, ki ta pasa? Nos a scoge. Tres dékada pasá ku defunto Miguel Puriey, turismo, historia i kultura. Hoy dia a la amplia ku ekologia. Hoy dia a la amplia ku Blue Destination. I te hasta bo por bisa Orange Destination tambe. Orange Economy. Ta e sirkular den bo ku eigenlijk de facto nos ta tin semper Orange Economy no. Ta simplemente nos no a definié i nos no a kuantifiké. Ki ta pasa? Ora bo no por predisí, bo no, no, ora bo no por studia, desaroyá maneho i implementá maneho i midi e maneho, bo ta haña ku nos ta tuma desishon ad hoc, manera tin un palabra sofistiká, pero kiko ta ad hoc? Na emoshon. Dus na momento ku kos ta sosodé, de ora nos a nos ta lat. Anto den e kaso aki mi ta kere nos a tuma un algun desishonnan saliendo for di 2017 bin ariba, promé ku covid, durante di covid i despues di covid. Ok, pero promé bo sigui. Na 2010 a krea un klima di invershon pa stimulá ekonomia. A bini ku e sistema di belasting nobo. Kaminda kita winstbelasting. Dus pa empresario hasi Boneiru bira mas atraktivo pa bo invertí. E rapòrt ku a sali último ekonómiko ta bisa Boneiru a krese na hende, pero no a krese na verdienmodel. Esei ta bèrdat. Dus e no e no a produsí. Pero ken su falta No, no, mi ta bai pa tira falta, mi ta bai pa mi pa mi mira, pa mi haña un bon bista. Dus. E klima di invershon ei a trese hende. Su Boneiru bira atraktivo, hende ta bin biba aki riba, nos a dòbel nos nos kantidat di hende, nos konsumo, kuné a bin mas, etsetera, etsetera. Pero tòg nos ta mira ku un momento dado, bo, na covid nos a tene na bida artifisialmente den e sentido Hulanda pòmp sèn pa tene labor na bida. E mes, e motor mes di nos no ta produciendo anto. Sí, pero mi ta, mi, mi, abo ta bai 2010, mi ta bai 2004. Nos ta cumpli 20 aña cu nos a bai referendum y nos a scoge pa e structura cu nos, nos a scoge. Cu tur su bondad y tur su limitacionnan, ami ta kere cu nos a tuma un bon decision. Dies aña despues nos ta yega pa tuma e decision. Na 2004 nos no tabata kla prepará ni sa kiko nos ta bai definí. Na 2010 ora nos a kaba eloborá e konsepto despues di dies aña òf tantu, nos no tabata kla pa drenta e e e komunidat ni spesífikamente ekonomia. Awor. Un ta falta mi ke tira, bisa mi ta bisa ku nos ainda falta kos pa hasi. Mi ta duna un ehèmpel, mi ta kere ku e proposishon di kambio pa Wolbes i Finbes, mi ta hañ'é un paso ku ta bai dilanti for di unda nos a start. Esaki ta mi opinion di Hans Els awe. E kambionan den Wolbes i e kambionan di Finbes no ta kompleto. Loke a konsentrá ta e parti, ban bisa, konstitushonal i no a wak e parti finansiero i prinsipalmente e motor ku tin ku traha belasting ku ta e ekonomia. Anto e echo ku a sali tambe resientemente ku tin e Wolbes i Finbes on hold, mi ta kere ta un bon kos. Dikon? Pasobra a, manera mi a bisa, a wak e parti, ban bisa, Constitucional politico y a lubida cu tin espacio cu nos por traha y mehora nos structura y aparato financiero. Anto principalmente ora bo tin un structura financiero como gobierno, anto e ora e parti economico cu ta leverbelasting ta e e punto cu nos tin cu traha. Dus ami ta kere cu cu tur bon intencion mi ta kere cu e awor aki cu e ta on hold ban bek. Ku Finbes, so Wolbes ta ègt pa e aparato gubernamental, pero e Finbes laga nos habié fo'i otro un ratu di nobo, anto inkluí e kapasidat finansiero di gobièrnu di Boneiru òf OLB den e kaso aki, hinka e aspektonan ku bo tin mester di ekonomia i parti fiskal ku ta e parti di belasting, anto e ora ban elabora, ban probechá e tempu ku Hulanda ke tuma, ban probechá pa nos redisiñ'é. So, ami ta kere ku Boneiru por muchu mas. Ami ta kere dor di hinka strukturanan non moderno, strukturanan isistente di Hulanda, strukturanan isistente di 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 un poko mas libertat i un poko mas outonomia te asta finansiero ku unda nos por hasi un mion FNBS. Entre otro pa nos por fia. Es korekto. Esei ta hustamente loke ami ta haña ku falta den FNBS ku mi ta kere ku ku bon maneho si. Sí, sí, lógico. No, bon maneho. I ta p'esei bo tin CFT. Bo tin CFT, bo tin Eilandsraad, bo tin bo, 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 bo Departamento di Finanzas, bo, bo tin bo Departamento di Finanzas ku bo tin ku fortalesé, pero no ta nada, bo ta fortalesé, i bo tin bo Rekenkamer naturalmente. Anto dor di tin e kuater elementonan ei, Eilandsraad, Gobièrnu, bo Departamento di Finanzas i bo kòntròl via di Rekenkamer, bo por yega na un kos i komo meneer di skol bo sa loke mi ta bai bisa ta kos ku nos a siña na skol shen aña pasá, schatkistpapieren. Tin un kos ku yama schatkistpapieren ku yama na ingles treasuries. Anto e treasuries-nan ei Bo por i bo sa di mi konsepto di Bank di Desaroyo, bo bo por hasié via di Bank di Desaroyo invertí den bo ekonomia, pero bo por hasié tambe via di gobièrnu ku ta stimulá, bo sa esei ta e tarea di gobièrnu, stimulá. ekonomia dor di abo invertí den dje anto forwá ku e e ban bisa e sektor privá ta invertí huntu ku bo. Anto Pero. krea anto krea hustamente e konfiansa pa bo desaroyo ekonómiko. Mi ta mi ta bay bisa bo cos cu mi tin problema cu esey pero we are long way from that. Simplemente bisa e vision ta mustra hopi prometedor pero Nos den ta uitvoering pais. con e ta bay. No pero wa wa e ta un ta un ta un ta un cos cu ta ami ta No no intenta. no no no. No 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 Un no. cos cu ta isisti No no e simplemente ta nos no ta pla pa No no e ta implemente. e ta manera bo ta bisa ey pero nos ta den un structura cu cu nos ta leu di yega dje uno Nos capacidad di gobierno no tey. Nos, Ta hende. Si, nos, nos kibe nos no tine, nos uitvoeringskracht nos no tine. Ki ta stroba nos di nos hacié ta nos tin cu busqué Nos tin toch. dies aña cu, cu, cu nos no por logra. Dies aña, nos por bay dies aña mas. E punto ta nos tin cu hacié awe. Nos tin dos aña cu tin vergun, nan por saca vergunning. Si, pero mi Nos tin, amigo. nos tin dies aña cu haci un mes na landfill. Sí, bon, No e ta- landfill ta un problema di 25 aña. Mi no, mi sa como Bo sa bon bon sa abo cu No, defunto no, lo, Carlin no, loke mi a ke, cuminsa cu e cone. pero locual mi ke menta cu e, e, e madurez politico gubernamental nos no tin ainda pa nos carga e Sí, pero, responsabilidad. pero, pero Nochi, nos, nos ta un comunidad cu tur cos ta depende riba politica. E sector priva, e sector social y hasta e sector religioso ta ketu. Mi sa si bo sa esei. Sí, sí. Ya, anto mi ta haña ku nos, wak, ami kada tantu tempu un hende ta invitá mi na radio, anto eigenlijk si bo wak bo mi ta prediká e mesun kos kada Sí, sí, bes, no, no. solamente bisando diferente ku elementonan diferente di e dia. Pero básikamente si bo mira mi ta konsistente ta bisa e mesun kos. Loke nos tin mester ta Ama Laila, anto mi ta wak bo ku pasobra e ta e ku mi ta bai nos ta bai ta abo ta e futuro. Wak aki, loke nos problema ta, nos mester stop di papia un poko, mester papia pasobra mester informa, pero mester no bay hasi mas. Esei Anto, tambe, pasobra ta hopi mengo ku nos a bisa, no tin e, no tin nen, pero ata nos por identifiká kiko ta e problema. Nos a identifiká, mi ta da un, mi ta da un par di ehèmpel práktiko. E tin binti aña ta papia di un banko di desaroyo. Aparentemente no tin un hende. Anto bo sa ki ta pasa e bank lanta ami laila pa bo lanta e bank di desaroyo ta facil. Ami ta hacié facil pasobra ami conoce e materia. Pero no ta un cos Complica. no tin un cos complica. No ta rocket Pasobra science. No ta rocket science pasobra mi ta duna bo e paso sin tene den detalles. E decision pa lant'é ta tuma. E ta tuma. Mi mes ta tum'é a tum'é como diputado de temporada mi ta kort pero mi a tum'é. Ta ehekutá e desishon, bai notaris, lanta e e kos legalmente, anto but'é riba e stock exchange òf but'é entre e bo sèn ku sèn di hende, lant'é, anto bo ta invitá mas tantu sèn. Anto manchu, bankonan ta super likido, nan ta buskando proyektonan pa inbertí. Nos problema ta. Ku nos a kustumá ku mentalidat di ambtenarai. Dus, si si bo mira si ta tres miyon mi ta manehá pa añ, ta tres miyon mi ta manehá pa añ. Dus mi no ta pensa, manera den bo kaso, mi ta felisitá bo ku bo a tuma energia, TV, paso e jufrou aki a mustra Ku e ta tuma un risiko. Juist, correcto. Anto, kiko ta tuma risiko? Komersialisashon, ta empresario. Anto yori nos tin un par di NV's, por ehèmpel, den gobièrnu, ku ta run meskos ku un departamento di finansas. Pero nan no ta realisá ku nan tin ku tuma risiko pa inbertí i inbertí pa gana sèn. Tanten ku nos no tin e kultura di di empresarial ku nos, Nos no ta bai nun kaminda. Bo. Por ta desi tambe nos ta bisa no e madurez politico no te. Si, pero, pero, Pero eigenlijk ta men kos. Pero Amelaila, wak, e kos aki no ta un kos ku, ku ta, ta un kos dificil. Ta un simplemente ku e hendenan ku ta responsabel, e outoridatnan, e principalnan. Ma te nan e madurez No, ta pero toch? e, si, pero e punto ta no, wak, si abo tin binti aña den e funcion ei no, anto bo no sa nada mas otro, y ora e ta Amelaila su tarea como Mucha yòn di bisa ten de nochi ta dos kos bo tin. Òf bo ta forma òf bo tin ku bai. Nos tin un miedu di bisa ten de nochi bo edat a yega bo tin ku bai sòri. Sí, no, mi ta komprende esei. Anto anto e e tin nada mal ba ba traha binti aña duna e mucha hòmber un chèns pa e por pasobra ata un otro kos nos ta papia ku hende hóben sin esperiensia. Si bo no duna e hoben experien, chance pa e haña experiencia, ta hañ'é nunca. Anto e ora ki ta pasa, otro hendenan ta bin, of for di Corsou, of for di Aruba, of for di Hulanda. Anto esei ta pasando tambe Anto ora esei ki ta pasando. e ta Anto pasando. dibí ku nos ta stagná den nos mes gan i protehé e micrófono aki, pasobra ta dime e ta, mi no por partié ku Amalai, pasobra e ta bai competí ku mi. Anto nos ta perdiendo fo'i bista Tempu ta pasando, mundu ta avansando, anto mi ta bai bisa un otro kos. Den bo mundu di sindikato, si nos no trata di op, superá nos pensamentu, AI, inteligensia artifisial, ta bai tuma kuponan di trabou. Claro. I nan, i mi ta tumando un kos masha, tin un bar ku ya ta sirbiendo AI wise turista. Anto, si e kos ei drenta mas, ke ta pasa yori nos tin no solamente un un kuerpo laboral desfunshonal, pasobra e no ta studiá, pero e ta desfunshonal mas ainda pasobra Ke e ta ta bai. bira, te ke ta bira innesesario. E ta bira obsoleto. Sí. No, no innesesario, obsoleto. Anto yori ki ta bai pasa? Tur hende tin ku bai riba ònderstan i no ta kere For di e mundu laboral ku abo ta bin for dje i sigur ami for di e aspekto sosio-ekonómiko ta ku ta esei nos ke pa Boneiru. Mi ta komprendé. Mi ta komprendé shen shen. Pero tur ami a trohe kisas mi ta mir'é for di un bril mas di di otro ángulo. Pero mi ta trese tur e kos ei bèk na un punto di salida. Nos no a definí ki nos ke. Bon, anto e ora ta ei nos tin ku bai. Paso atrobe nos a nos a keda ainda ku rapòrt por yei, no? Den mente. Tin un generashon, no, skucha, tin un generashon di lidernan den nos komunidat ku ta mira e rapòrt ei manera Beibel. Anto. E ta hopi kritiko. Pasobra tin hopi aña kaba ku a traha e rapòrt ei. Dikon nos ta bes e ta usando e? Te hasi kuarenta aña. Beintitres, beinti, trinta aña. Ku e despues nos por ni referí na dje mas. Si no, pero. Pero te ta base dje koalishon aktual. Bon, No, pero ta ami no pa. Pero mi di ku mi si bèrdat. Pero, pero, nochi, ami ta polítiko. Ami ta papiando pa polítika tampoko. Loke mi ke bisa ta ku nos komo Boneiru, si nos no trata Di cambia. Y ca mi cambio no ke men cu mi tin cu elimina nochi of elimina Sí. Amela. Al contrario, mi tin cu hinca nochi como, ban bisa e homber senior, anto Amelalia como esun yong, anto ban wak cu nos por hacié hunto. Pasobra awor aki, si nos no trata di uni manera con nos a uni den dialogo nacional pa a logra e aspectonan social, anto Amelalia cu a tuma nos casi dies aña. Anto, bo ta imaginá ku ekonomia ta muchu mas fásil. Dikon? Pasobra tur hende ta kome i bebe i mester traha i mester gana sèn. Dus, e parti soshal ainda por a bai di esei, pero nos komo komo komunidat chikitu no por afòrt di sigui warda. Pasobra nos a warda, nos ta wardando binti aña. Mi ta komprendé bo. Mi mi ta mi ta des desbaraté tampoko. Loke mi ta bisa ta Nos por sinta pensa tur loke nos ke aki fo y nos tin tur razon y nos por pruebe cientificamente, nos por pruebe cu empiricamente, nos por pruebe cu ehempel, pero men tanten cu nos dirigentenan no comprende e lucha ta bay. Pasobra e decision cu tin cu cay, mi ta duna un ehempel, e decision cu tin cu cay cu tin cu cambia, mi ta duna un ehempel masha chiki, un mucha homber di Boneiru cu tin binti aña ta stuur un boto. E botonan ku ta kore afó, ku ta hiba tur divers, tur divers tur rònt mundu, ya. Nos a bai Hulanda, Hulanda a disidí awor tene pa bo kore boto bo mester tin un vaarbewijs. Sí, sí. E meneer ei, ni ni kapotero pasobra e por lesa e eksamen ei. Dus tur e kapitannan ei ta afó. Anto nos ta sinta na tera, wak rato, wak rato. Nos ta sinta na tera ora nos ta mira tur e kapitan e wòrdu kambiá dor di kapitan hulandes. Esei ta bai sosodé. No, pero si nos gobièrnu bisa, tende, mi ta rekonosé loke nan ta yama e konosementu di eksperensia tambe komo base di un diploma. Pero nos mester tuma e desishon si. Bisa e meneer e ta pasa su examen na papiamento si E si Delaila e situashon ei ta pasa masha hopi mes. E ta pasa paso nos tin nos ta gobernando y nos ta dirigiendo pasobra no ta den gobierno so bo ta mira tambe den sectornan den comunidad. Nos nos tin un mentalidad di miedu di haci fout. Anto ya esey ta un cos cu. Nos tine pa un generashon kaba di ultimo binti trinta añ ken a pasa dor di korupshon, ami ke drenta den e kos. Sí, pero Anto e kon. kos a laga un stigma ku ñu hende ke tuma desishon. Pero mi ta duna un otro ehempel pa bo kapta mi bon bon. Raport Pourier, Quality Tourism basá riba naturalesa, kultura, awor bo mester bisa la brei na ekologia i no mass tourism. Ok? Pero awor ku bo tin 2000 kamer bashí. Yo, abo bo konta yena. Wak, ami, ami ta bisa, mi ta bisa bo, mi ta bisa bo kos. E, e, bo sa ke e sektor ta bisa bo? Habri porta, yena, anto despues ku kaba yena sa Wak, papia atrobe. bo sa ke ta pasa no? Wak, nos, nos mester stòp e, e kultura di hipokrisia. Paso, ami ta kere sinseramente ku e kos ei a sosodé paso e komunidat turístiko a stimul'é. I ningun hende no ta bai cambia mi opinion cu ta e mesun sector ey a stimula pa la sosode. Mi ta comprende. Pero e tey. Abo sa mes bon cu mi for di dialogo nacional cu nos mester a hala e sector empresarial turistico masha pa nan a participa. Mi ta comprende. Dus e cos cu nos tin, anto scucha bo. E kos ku nos tin over Overcapacidad di kamber. Overcapacidad di kamber no. Ya, e nan tin ku komprondé, anto mi ta papia na nan, pa nan tin ku komprondé ku nan no por sigui dependé di gobièrnu ta duna nan grants, garantia. Nan ta sufisiente empresarial pa nan yena e kamber ei. Esei ta un. Di dos, bo a menshona un kos masha importante. Dies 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 a habri nos ku nos ta zero tarief winstbelasting. Nos no ta un teritorio offshore. Nos ta un teritorio, nos a heredá for di e grachtennan di Amsterdam ku Hulanda a bisa tende pa desaroyo di atraso di Boneiru for di Antias, nos ta bai kondishon'é. Laga mi bisa bo. Aki poko dia nos ta bai diesinku por shento. Anto e diesinku por shento ei un ta Hulanda dici de ta OECD a defini e kos ei ku Janet Yellen tres aña pasá e koi gobiernonan sa. Un ta Hulanda di ta mundo internashonal ta defini Ku e ta bira diesinku por shento. Dus e sero por shento no ta bai insistí aki poko dia. Anto yori ki ta bai sosodé? Nan ta disidí di shut down nan nan negoshi, anto nos ta keda ku tur e kamanan. Bo ta kòrda den añanan ochenta kon gobièrnu a para garantia a kamanan di. That's my fear. Anto esei That's ta my bai fear. sosodé. Awor bo a bisa mi, bo ta kòrda, Esei ta bai bo ta sosodé, kòrda mi bo a bisa amigo. mi ku ta nan tin ku sigui, un ta fear pa mi. Ta I'm nan, going. ta Ta nan. fir pa nan. Kon a Pero, sigui, pero, kon a Nochi, sigui wak, existi. skucha, nos a pasa dor di e kos aki den añanan setenta, ochenta, te nobenta. Anto, esaki ta mi, mi fear. Mi miedu ta ku dibí ku nos ta konstantemente den e sakaman ku sakaman na Hulanda, anto nos tin un gobièrnu diferente ku ta pensa, nan ta bisa, tende, Hou je eigen hisa, broek. hisa Bo bo karson, karson, mar'é ku. anto kui, anto nos mester skucha si. Kuminsá uni ku tur hendenan ku nos no gusta. Entre otro mi sa hopi hende no gusta tende mi papia, no tende sa. To nada. No tende sa. Mi tin trinta aña ta papia, pero e punto ta esaki, skucha kin ta papia. Pasobra e loke mi ta papia ta un kos ku ta bai sosodé un momento òf otro. Anto laga mi bisa bo, un di e kos ku ta bai aselerá e. Loke nos ta papiando aki ta e elekshon na Merka otro siman. Sí, sí. Ta ami ta pronostika ku Donald Trump ta gana. E ta bai gana tambe. I ta bai gana, tur kos ta indiká. Nos no por wak Merka ku wowo hulandes. Nos no por wak Merka manera nos ta emoshonal, ah e señora ta koló skur, e ta lif, e ta kiko. No. Merka ta Merka. Merka ta ku si bo no traha bo no ta gana sèn. Anto e ta esei Donald Trump ta papia. Pero, comprende mi bon, su politica ta bay afecta e pueblo mericano. Anto nos ta depende di e pueblo mericano. Anto justamente biniendo bek na e cambernan cu bo ta papiando over di dje ey cu ta un menasa, pasobra e cos cu nos a pensa cu ta nos salvacion ta bay bira nos menasa y por ta nos destruccion cu ta kibra nos economia. Anto pa falta di no tabata tin un departamento economico cu por a duna un conseho, cu por a. Escaloná, dus Pronosticá. Pronosticá y definí con rápido bo ta drenta den un desaroyo económico. Nos a traha infrastructura, daña nos costa, daña nos infrastructura cu nos ta tin existente, hacié overbevolkt, dus over usá. Sobrepopulá, si. Sobre usá, pasobra laat nos ta eerlijk worden, nos cayanan ainda no a mehorá. I nos infrastruktura ainda no a mehorá. Anto dikon? Pasobra nos no a traha un masterplan di infrastruktura. Nos a kis pa traha pida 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 sin tir'é den un un plan di binti aña. Anto ku unda di kada sinku aña bo ta tres'é den evaluashon. Nos afwatering no ta atendé, al a ser atendé parsialmente, insidentalmente. Nos no tin un plan di afwatering. I den e kaso aki, pa nos hotelnan, e kambernan ei bo ta imaginá ku si nan tabata yen o por ta yen, kon sobrekargá nos infrastruktura ta? Anto e ora kiko mi ta ke mi no ta kritiká mi ta kritiká, loke mi ke papia ta ban sinta por ta den un foro, krea un konsenso, socio-economico y loke abo bin ta papia mi tambe ta apoya e loke bo ta ban sinta defini kico nos ke pa e proximo 30 aña. Dicon? Pasobra ata un otro punto awo. Cambionan climatico cu ta biniendo tin dos elemento. Nos awa for di sur ta bay subi. Anto mas aden nos ta bay haya mas woestijnvorming. Bira desierto. Anto nan ta yam'é den e termino, so awor aki tin cop dieseis na Colombia na Cali. Mi ta tende niun hende ta papia over di koe. Mi kier sa nos gezant europeo señor Edison Reina ta aya. Kier sa. Anto pero. E ta aya? No, ku mi sa, mi no sa, mi tende nada. Ma ami a komprondé ku e lo a bai, e lo a bai, pero mi sa e bisa. Públikamente. No, pero kòrda bo ta ámtenar di Hulanda ta, dus e por ta imponí papia. Pero e punto ta esaki, nos mester kuminsá bin ku un maneho via di Stinapa di desert eradication. Dus, Laga mi duna un ehèmpel konkreto, pasobra mi gusta papia ku ehèmpel. China tin masha tantu wustèn i kiko nan ta hasiendo? Nan ta kombertiendo teknologia israelí, ku ta Israel a invent'é, meskos ku awa, nos awa di distilashon ta ochenta aña bieu, foi Israel. Pero China a tuma e teknologia di Israel i ta hasiendo su wustènnan bèrdè. Korekto. Algo asina nos tin cuminsa bin hacié cune pa nos produci cuminda. De nos ya no ta kere. Ablief? Nos ya prome ta kere de. Bon, Popo Morales, nene, Popo Morales. No, Popo si, Popo si. No, Popo ta esun cu a cuminsa hopi aña caba, segun mi 30 aña. Anto ami ultimo tres aña basa riba United Nations a bin na 2023 cu e un politica cu algun dia mi ta laga Eric Monte bin spliké. Punto ta cu Nos mester kuminsá prepará. I kiko mi ke anunsiá awor aki ta ku tur e parti zùit ku bo a mira yen infrastruktura tantu di kas i di hotèl bini na na kos ta bai bira ku aki 30 aña nos tin ku hasi un moveshon pa mas mei mei di Boneiru. Paso anto esei ta loke nos ta yama climate adaptation. Pasobra ki ta pasa ta Ku e kapanan polar, tantu na nort i na zùit, i sigur na Antarktika ku ta zùit, ta bes ta kibrando i mas nan kai den awa, mas e awa ta bai subi i konsekuentemente tur e partinan ku bo ta mira ku ta bai bai zùit bo ta wak sòlt nan sòlt bandanan e awa ta ni dies sèntimeter for di tera. No no ta kohe No, bai wak e. Si ta sierto. Ora e kapanan polar nei kaba. Dirti nos ta papiando ku e di dos meter. Dus kont'é i kalkul'é. Anto mi mi punto ta ku nos tin ku papi'é. Ami ta hasiendo un yamada i ami tin e tempu pa papi'é, pero mi nos tin ku kuminsá alertá. Nos tin Greenpeace, e muchanan Nan ta bin, Greenpeace. nan ta bin, si No, no, mi sa, pero nan ta un kaso di akusashon. Ami ta papiando di preparashon. Ta dos diferente kos. Nan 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 kaso ta importante pasobra si bo no bati na bèl akusá pa alertá bo no ta bai bin ku maneho. Ami ta dilanti. Mi loke mi ta papiando ta ku. Ku despues ku bo kaba alertá, gana i ku bin ku maneho, what do you dan? Bo ta bai warda binti, trinta aña? Ora ku e kapanan kaba yena laman no, bo ta lat. Anto ta esei ta loke mi ke bisa. Meskos ku trinta aña pasá mi a bisa mester bin ku un un banko di desaroyo. Dikon? Pasobra a mira ku den struktura di Antias nos no tabata haña e sufisiente posibilidat pa invertí. Awor ku nos ta den Hulanda, tampoko. Awor, no ta pasobra Hulanda no ke, ta pasobra nos mes no tin e infrastruktura pa busk'é. Dus, kapital, mi ke bisa, tin. Nos mes komo Boneiru tin kapital. Hulanda tin kapital. Europa tin kapital. Loke falta ta proyekto. Loke falta ta hende pa bring'é. Anto yora esei ta e punto ku mi ke alertá ku nos mester laga e miskindat, e e parti ku ami gusta nochi o ami gusta han, e kon ei na ta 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 pa hendenan primitivo. Anto tur hende tuma mi malu manera kon nan ke mir'é. Pero nos no por ta den e era di awe ta pensando asina mas, pasobra nos ta chikitu. Mundu, China, Merka, Europa, ta afektando kon nos ta biba. Anto aki ratu Latino Amerika, pasobra Latino Amerika si ta bai uni ku komunidat europeo den e akuerdo di Mercosur i akuerdo di zona europeo, nan tin bintidos aña ta negoshando i nan ta a punto, nan ta pasando tur e akuerdo, nan a akordá kaba dos aña pasá, nan ta pasando den tur e parlamentonan. Dikon anto awe mi ta bai bisa bo e sekreto mes? Dikon bo ta kere komunidat europeo òf Hulanda ta buta un gezant aki na Boneiru? Pa defendé su interes Pa kuminsá prepará e akuerdo di Mercosur. Awor, gezant no a papia, ta su trabou. Ta su trabou. Ta su trabou. No, ta su trabou ku si ta bis'é si òf no. Ami si ku ta vòlg e kon aki si ta bis'é. Paso, dikon mi tin ku bis'é? Paso si mi no bis'é, aworó mi ta kulpabel di silensio. Anto ora bo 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 mantené silensio, anto e hendenan ku supuestamente bo ta protehá tambe ta kai pasobra e komunidat no ta karg'é. Bon, nos tin nos pa nos ban purba wak kon nos por hinka un struktura awor, kiko ta e pasonan ku mester tuma, kisas kòrtiku, medio, kiko bo ta bisa mester tuma awor? Mi ta duna. Konsenso, mester krea konsenso. Mester krea konsenso, hasi un foro, por ta, ami ta kere ta dialogo nashonal ta un bon manera pa hasié, i si no, mi ami mes ta willing pa organis'é, osea e kos no ta kosta hopi, ta un kos pa loke bo tin ku a hasi ta trese stakeholdersnan si huntu. Pero awor loke a pasa ul siman pasa, dos siman pasa, tira afo summit di turismo, summit di turismo ku ta tin. No, summit, summit turismo ta bon. Master plan ku ku. Master plan di 2017 di Tico Cruz. Tur e kon ei tin ku reskibi nan, mester skibi nan di nobo. Anto kiko nos ta kuminsá aktua? Pero mi mi Dios, bo no tin konsenso, ba, tende. Tur e kon ei ta bin den e foro. Sí. Den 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 e konsenso ku bo ke krea. Anto den e foro mester hasi, bo mester tin planteamiento di maneho, bo mester tin akordamentu via di moshonnan. Anto den e moshonnan bisa, Nochi Willem, abo ta na radio, kuminsá promové union bou di komunidat. Abelardo ta den merkadeo kuminsá pasa konsientashon di nos komunidat ku unda nos ta kumbiní huntu, ku nos ta bai kombertí e komunidat den e próksimo dies añanan den un komunidat di ekselensia. Anto ta e ora ei nos por bisa nos ta trahando na Boneiru. Manera un nation building. Manera nation building. E ta un nation building. Nou, laga mi duna bo un idea. Bos, nos tabata tin den Antillas na diesnuebe ochenta i tres un konsepto di nation building. Winston Lawrence. For di aña el gewoon disparsé. Awo, nos mester bisa si ku nos nation building ta mará na Hulanda. Ami ta kere ku nos mester krea un sentido di patriotismo ku unda nos ta bisa Boneiru promé, anto e Boneiru promé ei no ta loke bo ta tende na Merka, pero ta un Boneiru promé ku unda mi ta siña apresiá nochi, mi ta siña apresiá Amalaila i nos ta bisa tende nos tres na mesa aki. Kada un den nos tarea. Nos ta kuminí entrante awe. Ku tur aña nos ta bin huntu anto nos ta evaluá kiko nos a hasi, loke nos a primintí. Anto nos por bin durante aña un par di bia. Pero nos tin un meta ku ta kòfi nos ta bebe, ta kòfi nos ta bebe. Anto despues di e kòfi ku nos kaba bebe ei nos ta wak si nos por bin ku un plantashon di kòfi. No, mi ta komprendé bo. Mi ta komprendé bo. Pero wak, atrobe ayer kasualmente e imigrante tabata papia di dje. Mi ta mi ta bole bai bèk Kon nos ta kuminsá, anto segun mi ku nos no a definí, anto mi mi ami no ta mira e power pa draai bèk. Mi ta duna ehèmpel di esun di Wednesday ku a habri riba nos isla un merkado di kas ku a destruí nos nos huizenmarkt kompleto. Nos no tin kas, nos no tin kas pagabel, nos tin nada. Al menos pa nos hendenan anto, rei por asina. Keme nos tin un nos ta pasando un desaroyo ku pa nos hendenan mes no tin nada. Pero Nos ta mi ta kreando un bolbe ripiti un kos. No, no, loke mi ta nos ta kreando un Ibiza. Sí. Si bo si bo Pero bai nos no tin kondishon pa Ibiza. No, mi sa, pero e ta kreando asi mes den un forma Sí, pero natural. pero atrobe mi ta bolbe ripiti bo. Mi tin binti aña ta papia mesun kos. Nos mester bin ku un departamento ekonómiko, anto bo ta laborado huntu kuné, un direksi ku e direksi ei ta definí maneho pa gobièrnu. Wak, nos a nos ta kanando kabes abou. Nos ta laga TCB, no no no, laga mi papi'é, bo ta papia ku di summit di TCB. No por ta asina ku ta. TCB ta definí maneho ekonómiko pa gobièrnu. E ta andersom. Laga mi splika bo kon e mester ta. Mi a splik'é un bia, mi ta bolbe splik'é atrobe. Bo tin bo eilandsraad. Bo tin bo gobièrnu. Bo mester tin bo direksie di ekonomia i labor. Anto bou di e direksie di labor ei TCB ta bin. TCB no tin funshon pa definí ningun maneho. Awor, si nos keda 30 aña, 40 aña den temporada di toeristenbureau den Plaza Eiban i Eilandsraad, anto e ora nos no ta kambia, amigo. No, mi ta komprendé. Awor mi ta bai ku bo. No, no, ba, ba komprendé e Ba parti. komprendé Ta zuiver, zuiver. esensial, pasobra si bo no Pero bo sa, komprendé. pero bo sa dikon TCB ta eksistí, no? Pasobra loke bo a kaba di bisa no ta funshoná. Eilandsraad. Gobierno, Departamento Economico. Un tin. Anto mi sa lanta un cos pa Pero, pero mi dirigi amigo, no. Meneer Ton Abraham cu LD Gerards cu tur e Gerardsnan dje tempo ora a scoge pa turismo a compronde n'e momento ey cu e organonan cu bo ta mira cu ta cu ta organonan normal den un pais cu tin cu funciona normal no tabata tey y no ta funciona. Sí, pero Entonces nan a si crea 50 aña pasá, nos ta, nos ta 50, nos tin MLI na mesa awor. Ku a banda di bo, kuantu aña bo tin ta hasiendo e koki? Pero, ok, ta di. Mi ke men, ki dia, ki dia. Pero no se prepara e Balael tampoco pa. No, pero Amalael a disidí ku si e si ta preparando su mes. Personal, pero nos no debe prepara hende pa drenta e organonan ei. Pero mi amigu. Bo a tende el asrat funshoná? Mi amigu, tende, mi no ta politico. Pero mi punto ta. Pero bo a kaba di menshoná mi tres organo politico ku loke bo ke no por sosodé. Organismo, organismo. Ato ato nos ta papiando Pero cu di paki bo ta Wolbes, ato nos ta papiando cu di Sí, pero Firmas. Hans, Hans, bo tin, bo ta bai riba dos, bo ta hink riba dos gedachten. Paso ta esey ta e, e curason di e, e problema. No, no, pa, pa, bo ta hink riba dos gedachten. No ta posibel realisa loke bo ke sin organonan politico. Punto. Y e no ta posibel Ok. si bo no crea hende. Ok. Awor si e organonan politico y nos no ta fortifica nan cu capacidad, Kon mi ta hasi esun di bay? Ta bo ta lógiko ku esun di bay ta krea forsa den Anto. Laat mi kaba esei. Ta lógiko ku esun di bay ta krea forsa di tal forma den nos komunidat ku e ta surpasá polítika. Baka e bis'é, sektor turismo a tuma overhand. Klaro. Pasobra no tin órgano pa dirigié. Es korekto. Kiko ta pasa den Eilandsraad? Kiko ta pasa den Bestuurscollege? Nochi ta yega pidi vergunning, dun'é numa. Nochi mi Eulalia yega pidi vergunning, dun'é numa. Anto awor nos ta sinta ku nochi ku Eulalia no por yena su Anto e kamer. problema ta ku mi por kita e vergunning tampoco. Awor aki E bo lo den tin nos ku problema traha unitariamente dor di ta dictatorial bisa tende entrante e proximo sinku aña nos ta bin ku un moratorium y tur koko a ser di nan no ta geldig. Anto yora bo deha ku boshi kaso den korte. Anto ai e problema ta Amelaila. Anto e ora ei, kiko ta kiko ta e punto ta ku si nos no bai bek, krea konsenso, krea konsenso, pasobra e koki bo no por bai hasié bo so komo gobièrnu. Mi debe duna un pida mas. Mi a tira e palabra moratorium djaluna ei. Kome so nan kome. Bon, pero ami ta Come, kere. bo sa di kon nan a come? Aha. So nan a mishi ku e prinsipio di Hulanda ku el a implementá aki den merkado liber. Sí, pero Anto wak, laga wak, wak merkado kiko me pasa, mata. wak, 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 wak. Hulanda ta un pais ku ta traha ku paisnan grandi na Mi ta mundu. komprendé. I Hulanda por traha ku un merkado habrí. No lubidá ku na 2017 mes nos Eilandsraad i huntu ku gobièrnu a skohe pa nos no ta un gemeente kompleto, no? Sí. Wak, mi ta por ta mi ta papia komo polítiko, pero mi no mi ta ta gewoon. E ta manera di miedu, No, a mi pasobra si mi miedu, no tin, wak, mi ta no ta politiko na polítiko. tur dia. Mi Bo ta sa, polítiko. abo. Bo ta si Ami no ta politica si. Bo ta polítiko, Pero bo ta si politica si. Maneho, maneho tabata. Politica. Maneho a mustra ku nos a kis pa ta diferente na kualke gemeente di VNG. Bon, den e maneho ei nos ta pidi un moratorium. Pasobra si nos no pidi pa e moratorium, nos ekonomia ta ontwricht. Anto mi ta bis'é ekspres na hulandes. Oké, laga mi duna bo ehèmpel. Anto ontwricht ke men ta Ku no solamente ku ta stagna, pero e no ta duna ningun espasio pa kresimentu, anto ke bo ta bai haña? Ku desempleo ta bai kuminsá drenta, negoshinan ta kuminsá kibra, anto aworó nos tin magi bai kai manera kon Kòrsou a kai despues di trinta i mei dékadanan pèrdí. Anto esei nos mester ta Evitá. evitá pa nos no bai drenta den dékadanan, dies, binti aña, unda nos ekonomia ta kibrá sin por lanta. Pasobra tur e hendenan, na momento ku belasting subi na diesinku por shento, bo sa ki ta pasa? Nan ta dal nan porta sera. E nan crisis ta bin mes mes. Sí, berdad mi da un dia di moratorio. Bo sa kuantu supermarket nos tin na Boneiru? Hopi, dimas. 49. Dimas, pero. Dimas. Sí. Ta dimas esei mas. Esei ta nifiká ku bo no por ni apliká kompetensia. E úniko manera pa nan sobreviví ta subi preis. Anto sin bisa nos, traha preis afsprak. Forma kartel. Oye di bo ta liña. Aló, bon tarde. Pregunta, a bishita pregunta. Pregunta, Awor mi ke puntra, ya, laat mi usa e palabra aki, sabinan kon leu nos por yega ku e papiamentu aki ta poder, pasobra mester kuinsa hasi kos, anto ta ki dia nos ta kuinsa hasi kos? Bon, alright, esei mi ta puntra, mi tambe ta puntra mi mes ki dia nos ta kuminsá hasi, pasobra esei tambe ta un di e kosnan ku mi a mira ta pidi, no por kontrolá preis. Laga mercado mes regula su mes, mi ta en principio mi ta na favor, pero si e Melaila si si ta diesdos mil e ta cumpra cos no, riba 49 supermercado ta con abo bo bo subi bo omzet si te menos 12 mil e nan ta draai rond ei. Ja, es ke men eigenlijk bo ta hopi limita tambe con cuanto bo por crece, so bo sa caba cu bo bira masha cos. I t'esei ta sosediendo. Sí. Tur e negoshonan ku bo ta mira ta lanta, lanta, lanta ei òf nan tin orígennan Nan ta kita dudoso. di otro? No, no. Mi ta Orígen pens'é. orígen dudoso. Ora nan òf nan tin orígen dudoso, pasobra mester papia kon nan manera Sí, ku sí, ta. sí, sí, Nos sí. problema ta ku nos no ta papia kon nan. Òf nan ta bi bi nan ta traha un konglomerado, anto nan ta break even djis pa tapa kosto. Korekto. Di otro manera empresarial no por ta. Korekto. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi. Dale. Ku ta mi programa no, mi tin un pregunta no. Pasobra te na mi por kaba komprondé e kos ei kon nan ta ehekutá e kos ei. Wak manera penshon, dia pa dia e edat di penshon bira mas alto. Pero ami mi forma di pensa ta si nos keda traha mas bieu, esun ku mester bin remplasá nos tambe a bira bieu, anto e ora nunka e ta yega na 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 remarke pe dame bo kue merkado laboral pi bai for un penshon. I nos a bisa ku nos a bira grijs, ma pero si e grijsnan bai hinka otro hende fresku den dje, Bo ta krea mas kupo di trabou ku mas hende pa paga den pòt. Pasobra no bisa e pòt a bira chikitu, pero ku e grijs na keda, si no bin otro hende, e pòt a keda bira chikitu. Òf no? Bon dia. Hans por kontestá oso. Hans ta den penshon. Pakiko ta subi edat? Bon, edat, wak, laga mi kontest'é efektivamente. Wak, nos, nos salubridat públiko mundial a hasi ku edat di hende ta. Nos ta biba mas largu. Nos ta biba mas largu. Anto, konsekuentemente, e pòchinan ku tin mundialmente pa tur penshunfondsnan, bo tin ku krea provishon. Di mínimo dies aña. Dus bo penshun ta garantisá pa dies aña na e penshunfonds ku bo ta. Anto dor di mas hende biba, anto e ora e ta bira ménos. Dus bo tin ku krea provishon tur aña, aktuarial, wiskundig, pa bo hasié. Anto esei ta Pero su pasando. preokupashon ta dor Sí. dor di hasi pone mi bai penshun mas lat. E ta e chèns di drenta. Pasobra mi tin, mi tin. No ta bèrdat, pasobra e ta ta kuminsá traha mas mas whatever ku e kuminsá pero e ta paga mas tantu. So e e No, pero e antes mas tin di ke ami den ta su stroba su kaso den kupo su di kaso trabou. el a traha 30 aña, el a baha ku penshun, den kaso di Amelaya por ta e traha 40 aña pasobra el a dre el a kuminsá paga Sí, pero mesora. e ke men ami a keda riba e funshon. Si no si antes mi por a baha ku 55, awor nan ta manda mi baha ku 65, dus dies Bon, e aña largu. tendensia den gobièrnu ta pa abo baha. Of no? Esei ta pasando Si den pero mi mundo. stroba e drenta, pasobra mi ta den funcion dies ai largo mas. Mi amigu, laga mi a kaba bisa aworati, art, inteligensia artifisial ta bai hasi ku abo i Amalal ta pèrdè Ta bira trabou. sobre. Oye, bo ta liña. E depende. Bo, bo tin ku bai, bo, Mi, si, mi, mi, mi ta. Laga mi tende un liña, un, Un mas, si, un oye, mas. bo ta liña. Hansel y tambe no. Dal bai, dal bai Ibi. No, Sí, no, correcto. Tende, un ta wor aki no, pero ta hopi tempo caba. Masha hende ta tin masha rabia riba Hansel cu bo tambe no. Sí, sí, pero esey awor ki no conte. Haci un pregunta. No, no. Laga nan Awor keda mi cu ke rabia, nan punta. bebe poco awa, Mi nan ke bebe poco. puntra abo cu Hansel. Con nan ta haña aki dos lider politico, oposicion cu oposicion, ta bisa otro, si bo mester papia cosa mi ta bacha bou riba bo, ato dilanti Zeber. Ja. Mi ke tene un contesta di bosonan. Nan tapa pa otro no. Of e madurez politico tampoco no t'ey. E madurez si. Ami ke conteste cultura politico. Si, ta cultura si. Ta un cultura, ta un folklore da. Lástima ku ta sosodé si, pasobra bo por usa e tempu pa bo papia e temanan ku nos a papia. Korekto, si. Si. Ya, nochi mi tin ku bai, Si, pasobra mi tin un afsprak. dal bai, mi ku Abelaya ta sigui. Sigur bo ta lanta. Importansia ta, Nos ta bin bek. importansia ta ban trata por ta nos por stimulá nos tres aki pa bin ku un konsenso, organisá un foro, organisá un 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 e konsenso mester ta ku unda huntu Nos por bai definí e próksimo, ban bisa mínimo dies aña, pasobra e punto ta ku mundu ta kambiando asina rápido, e tempu ku bo ta traha un rapòrt manera e rapòrt ku Riel a dura 30 aña ta opsoleto. Awor aki, na, wak, na New York un hende ta drenta un un trabou ya den seis luna e sai e trabou i a la bai a buska un otro trabou. E tempu ku nos ta biba pa drenta un kompania baha ku penshun a kaba. Korekto. E turnover ta birando mas, mas, mas i I mas e kos ta lihe. bai asina rápido ku den seis luna mas siña e trabou. Dus mi por bai na un otro trabou. Dus e kos no a yega aki ainda, E ta pero yegando e sí. ta e ta ki kaba pasobra nos kontraktnan ta tres aña Sí. i no ta pa semper mas. I aki poko dia bo ta bo ta bai fenomeno Ku e fleksibilisashon di nos merkado laboral ta bai bira asina tantu afektivo ku teknologia ku e e solides ku tur hende ta fia sèn kumpra un outo, fia sèn traha un kas, fia un sèn pa bai fakansia, kon ei tin kaba. Nos tin ku bai bira mas empresarial, p'esei mi ta gosa ama Laila, el a tuma un risiko i el a hasi un kos ku ta mustra komo un Hoben Boneriano ta hasi algo positivo pa su lugar. Mester di mas Amalaila. Ja, hopi bon. Danki, danki, danki Hans. Tanten nan ta cambia di CD's pa nos ta sinta wak otro na banda. Emelaila ta bin eba. Bon, nos ta tin Hans Elsen, nos yama danki. Nos ta hasi un, un, un quick scan, un tiki hopi general. Natural tin cu detayesnan cu nos por bini bek riba dje y nos lo bay hacié tambe e diferente sectornan nos lo bay analisa. E loke ta kai bisa un rato e ultimo pa mi ta esun scary pasobra bo ta bay cria un comunidad di hende hopi pober pasobra ta imposibel cu e mayoria lo bira empresarial. Bo sa, mi ta kere nos no ta nos no ta stimula nos hobennan pa bira empresario. Anto mi ta kere e ta cuminsa for di na scol. Sem, tambe cu correment di stage. Pero cuanto ta cuanto porcentahe lo bira empresario toch a pesar cu si bo stimula? No, bo por stimula pasobra anke cu bo stimula hopi por bira empresario. Pasobra no chi, esaki ta e cosa mas problema di mas grandi cu mi tin. Bo ta bay scol, na scol nan siña bo core stage. So core stage ta netamente pa. fomentá e pensamentu ku bo tin ku bai traha pa hende. Anto eventualmente ni e san ni e e grupo ku probablemente nos mester na empresarionan lo no bai eksistí nunka. Signifiká ku ta un dos tres sinku boneriano lo bai tin ku tin nan mes negoshi anto despues UN osea nos mes no ta bisa ta stimulá Mi ta esaki. bai bini bai pidi ku otro siman lo bin oyente pero mi ta duna bo un tip dje sluier di dje. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi na bo na bon tardi na Malaika. Aliado no bai. Ten bon nochi bo sa basta dia mi ta tende e papiamento den ta pregunta tanto na abo ku a Malaila wenti ku nos hende nan verkrijzing hende ta biba mas largo en ta berdad bai hasi un analisis riba dje despues di binti 22 ok dos aña pasa si bo mira kuantu hende ta muri mundialmente E vergrijzing tambe no ta existi mas cu hende ta bira mas bieu. Ok? Pasobra e sistema biologico cu nan a start di guera ta buta cu hende ta biba mas largo mas. Mi ke tende boso un comentario mi esey, bon? Bon, danki pa bo bo input. Mi a yega di tin discusion aki berdad. Ami no ke mi no ke Como ta bisa Desbaratá? Desbaratá ningun cifra ni nada, pero ta con ta posibel cu awor aki nos ta bibando mas largo, si nos ta enfrentando tin rondoi nos tur cos ta un atake riba nos salud. Ke manera e ta pone bo duda manera ta con ta posibel cu awor aki nos ta bibando mas largo. Anto no esey so, dicon ta bisa tabata tabata nos tabata biba mas cortico? Ke manera e si nochi tin cualke data. Por ta di tempu ke a tin un mes, ku ta sinku shen generashon patras, nos tin e datanan na Boneiru, kon largu e personanan tabata biba. Nan tabata yega setenta ku ochenta aña. Ke bo tin un generashon ku pa sinku generashon kaba nos tabata yega setenta ku ochenta aña. Dikon e data ta bisa ku ta awor aki numa? Pasobra awor aki ta lastu generashon ku tin implementashon di avansenan médiko. Te aña aki numa. Te aña ki numa, te generashon ki numa. E generashon ki no, e lastu dékada aki, ke manera e lastu sinkuenta aña por tin tin un un avanse, mi sa ku ta avanse tampoko, tin un nos ta wòrdu usa avanse médiko den tur kos ku nos hasi henter dia. Doshen aña pasá no. Kon kon por ta posibel ku den e e lastu dékada aki nos ta hasi tantu uso i mal uso di e avanse aki i nos rondó i nos tin atake riba nos salú, e radiashon ku nos ta biba den dje kompleto anto tòg nos ta bibando mas Siendo largu. ku esunnan promé tabata biba mas saludabel. Kon ta posibel ku nos ta bibando mas Tin un largu? tin un kon ta bisa tin un Anto manipulashon. manera meneer a kaba di bisa ku Vergrijzing a misa ke ta existi mas. Tin un manipulacion di datos. Nos por considera cu ta asina. Mi ta Por bai sali for e punto asina mi cu ta ta bai asina. punta burgerlijke stand cu nan por ahi. Ora bo papia tin un Q-credit credits na Boneiru. Si. Otro siman nos tin e director aki cerca nos. Pero loke mi por bisa di esaki, den siman nos a puntra cuanto hende na Boneiru a haci uso di credits pa bira e, pasobra ta cen chiki no, Si. ta 50 mil Si. dollar. Cuatrocientos. Si. Tin dies aña ta existi. Dus ta 400 bisa euro ta gemiddeld di 40 pa Ta aña. significante. Pero esei mi keda puntra bo, e ta tog ta indica cu ta tin e e drive pa Si. hende bira empresario? Mi ta kere tin e drive souiso. Mi ta kere e e hobennan, e 400 empresarionan cu a haci uso di di esaki ta bon, pero nos mester di mas. Anto mi ta kere no solamente como Boneriano nos tin e reto di Bira un empresa. Ora señora bira nos a puntra cuanto di nan a sigui. Si e ta tin natural cu cu a stop tambe na Si, caminda cua, si. si tambe ta importante no cu bo cuminsa pero cuanto A con a kico te volhou a si hou vol. kico te kico te sosten di e comunidad anto kico te sosten di gobierno pa ke pa nos keda existente. Si nos haci un analisis teoretico hende pa definicion ta un empresario of hende pa definicion ta trahador di un hende pa otro. E da importancia na sinta un hende, hende como tal den su historia ur fe di el a nace, fe di e humanidad a nace. El a nace di ta un zelfvoorzienend wezen, dus ke mes ta sòru pa su mes, of el a nace di ta traha pa otro. Mi ta kere nos tur tin ku proveé pa nos mes. Anto e kos di mas importante i esensial den hende ta ku nos ta konektá ku otro. Anto na momento ku bo ta konektá ku otro, so mi mester di Jesu, ami no por biba, por ehèmpel, mi no por biba sin nochi. Mi no por biba sin e meneer ku ta limpia pafó pa mi. Pero e e hende ku ta limpia pafó, limpia Boneiru pa nos, e ta proveé pa su mes. Pero su su servisio ta konektá ku kada un di nos. Entonces mi no ta kere nos sali for e punto di bista ku mi kaminda nos bai traha pa otro, pero nos ta traha ku otro. Esei esei mi ta kere yega dje. Pasobra segun mi ta hende a sklabisá otro. Juist. Krea e e e relashon di For di e pensamentu pa trapá otro. Hierárkiko di ami ta manda riba bo, abo tin ku sirbi mi. Claro. Pero hende pas riba su mes tabata destiná di di naturalesa p'e provee pa su mes. Enton e bèrdat, pa su sobrevivensia e tin ku traha ku bo. Claro, anto ami ta honestamente mi ta proba implementa tur dia. Na RGTV no tin niun hende ta traha pa mi. Nos ta traha huntu ku otro, nos tin un team. Pasobra sin, por ta mi por ta director, pero sin niun di e elementonan nos no por hasi e posibel. Unico ku mi ta hasi ta facilita e infrastructura I pa nos coordina. por sigui traha. Si, pero idea, ki nos ta bay hasi mañan, kon nos ta hasié, kon nos ta bay sigui hasié, si e ta funciona así of no, si nos ta on the right track, no ta bin di mi, ta bin di nos tur. Anto mi ta kere den e comunidad, nunca bo no por, nunca bo no por con conclui cu Boris ta traha pa mi, no, Boris ta traha cu nos. Anto na momento cu bo tin e pensamento a ey tambe, e pensamento capitalista tambe ta cay na awa. Te esey mi kier a purba discuti cu Hans. Si nos no definí ki nos ke i kon nos ke, nos ta keda laga otro dirigí nos. Claro, pero. Pasobra ku e sistema di enseñansa ku nos tin no ta esun ku abo ta prediká ei. No. Dus e ta krea nèt kontrario di loke bo ke. Sí, sí. Juist, pero mi ta kere, Hans Elsa tin rason den hopi kosnan ke ta E papia. ta tin hopi kos, Pero mi ta rason. kere lokual el a pone hopi énfasis riba dje ta ku nos kada paso ku nos dal mester ta kalkulá anto mester tin un bon strategia tras dje. Anto e ku kada bes nos ta tuma desishonnan ad hoc ta bi ta na konsekuensia di nos tur pasobra nan no ta kalkulá. Nan no tin un bista un tiki mas largu. Anto nos ta haña nos ku sorpresa. Sí. Kada sinku aña ta bin dal nos bèk. Nochi tambe ku Selibon tabata bo por premirá e situashon ku Selibon ta den dje aki. Anto vooral por ehèmpel e sushinan òf e stòfnan ku nos no por hèndel ku nan. Nos sa pero bo ta lag'é akumulá akumulá despues e situashon a bira asina alarmante ku awor bo ke bai tuma desishon. Anto awor ta dificil tambe. Awor ta laat tambe, pasobra mientras cu bo tin cu tuma decision, bo ta sigui cu production, bo ta sigui produci. Correcto. Nos tur a cay den un, den un manera di biba cu bo por reverse casi mes. Bo por reverse, no, bo tin razon. Ok, danki, ta interesante pa nos sigui, tin, tin cuminda. Si. Ok, shownan, Mañana Dios kier nos lo tin como invitado akinan Glenn Thomas cu Elba Mercera, Elba cu ta organisa 25 aña Mundo Musical di Glenn Thomas, nos lo tine akinan. Nos lo conversa basata kico e mundo y ta, realmente un otro tema, mundo musical, mundo cultural, mundo di entretenimiento y asina nos tambe lo siña conoce e mundo ey tambe. Te mañana, cu Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.